күнүсүккү час өрү болорун курдук биге радиовыт ага сепире букемге күөк экранга буга бирге колбанар онун үтө күнүнөн күндүз тээчилер бит онна күрөчүлөр бит бу күндөргө бүлүү коротугар идетийбит бастакы композитор итенне сака сирин искусствата сайдыытыгар музыкальный ологор культуратыгар улухан сабыдаллах март николаевич жирков төрөбүт күнүгер бүлүү корот төрүттөмите үсүз тогухун итенне степан ржаков төрөбүте сүз сүрбе бет сылыгар чакчы даганы биги студиябытыгар сака сирин культурный ологор өссө бир кеңис кохоннак саңа барайы күн сирин көрдү Ол курдук бүлүү усран самодетельнага. Бүгүннерге Маржирков Генрик Литинский, Нюргун Боатур, Олонкону Джон Серге Джүлүгер таардылар. Усран самодетельнес бу улахан бирегин бүгүн биги студиябытыгар келин алар искусство деятелдери тенне тарихчилере чакчы да жогоннук Джон Серге Джүлүгер таардылар. Онун бүгүн биги студиябытыгар биги Амбастыгыннан билгендер кийбит бу брейк улукка кийритигер сүрүн улахан ороллах Кылола Сергей Зверев атынан Үңкү национальный театрын директору Александр Иванович Алексеев. Үтө күнүнөн бу брейкка сүрүн дирижер, музыкальный редактор Сака Республикатын искусствотун төлөр деятели, Россия культуратын төлөр улахете Николай Павлович Петров. Үтө күнүнөн бу брейк толорочу директору Алена Александровна Дашевская. И тенне опера, турарати режиссера, Саха Республикатын, Үтөлө артыга, бегедик тыркевит, Прокопий Дмитриевич Нестроев. Дара болорун. Үтөкүнүн. Же чакчы даганы бу улакан исконнок сүйдү бирек, бу күндөргө бүлү коротугар турда. Эге бу иккис бирек кетти, кайдак сагаланмытай, тох санаттан багалыста Алена Александровна. Улуспут ага багалыгын Сергей Николаевич Винокуров көгүлэгиннен эти проект олокка кирди. Онуттан ааспыт сылттан кулун тутарыйттан үлэха каламыта. Детелибитин курдук иккис проект бут болар, бу бир хамандан үлэлэппит. Билдерин курдук иккитинчи хүлбекке хыллакка канда таксыбатак операны сыгый кырнастыры турор бутпут. Сыгыр кырнастырга сүз бехан кейкеттынул бутпулана бу проектка икки үшүкке кейкеттынулла. Жонун улуз жана эргетем электере бу проектка чакчы жогурдактарын онна патриот жон болалларын мектелетлер. Александр Иванович, эге бу Үңкү театры маннык проектинен өссө намга мирелебек кет. Онны билүүгө номной тиккиз проект түмктенне. Тогу жетинде кулаган проекттер алсагыты. Сергей Николаевич бу билүүлүгүн багылыга онна улуз культурага салатын халаячты Алена Александровна киндергетте биси билен түйерсен турабыт, сүйбе бир жылтан. Инеканан бу манны кулахан устук искусство музыка ден. Музыка икетин жонугу сергенит тарыян ол жону көттөлөлөргө ден сүрдө улахан үлени биги бирабиппит. Тоодейда ка Сергей Николаевич чакчы десеп кетер. Жону сергени тыя жонун культурага уаны үйрактай хэнгэ мин бастатан туран ити саланы тутухабын. Онан же бу Үңкү театры хигар кесирдахкыт, Үңкү хүттердахкыт, рыхаттардахкыт. Онан мин көрөбин бу бурайыкка үлелер кип болар. Бихе ону тутахы билэхэн, уны бәбит научна концепция лақпыт тағаны, пехэрин жонун кытта сергетин кытөлөлөйек тустахпыт ден, бұланнанамыт, үлелэмбит, бумандык үхіз бурайык, Тохты сүддәк үшүгәй маннык Нургун Батур тақсыбытынан күн сирі көрбітінен барзен мұтын әғарделі әқпен бағарабын. Чарчығым әгі театргыт оркестра, үнкі хүттәрі бары тиеннер бұ сүді ұлыған бірайық ұлыққа тейді. Онын же, Николай Павлович, ұлан көрдіққа бұ симфоническай оркестры сақалы партитураға көхірін, сақалы дженістрюменнер ойнағынныра ұлық ұлыққан сенәрін ұлла. Ән музыкальный редактор бұхытынан тенне санан, главный дирижер бұхытынан. Оттон улуу Март Николаевич Жирков биятинки кенегетигер хурен турардах саха музыка деген кенегетигер онно бир саната деген бу бир республика бут бир культура бут саха мукпытынан биябит туспа профессиональный дети бит саха оркестрда болуктах деген мен андай акпарат туута өссө күчкө бергенине онно тоолу деген бул народный опера деген проект
Екатеринча Хюбибис Султан, Сергей Николаевич Санат Неппите, Олантан Аллатабихи был Бюллер, это икис проект Пополар, Бастыковый Цыгай Крынастер оперета, икис пебу музыкальная саха омук искусствотын самый чепчала болар болады. Нирком Батыр. Осырны Марк Николаевич Жирков икі опералах, икі балеттах, Улахана имелардтан. Он тут вот опералардын деп билүү талантларын кытта вот билүү народын культура искусства тагымы картахарын бу проект астанын эти бире иккиһинен булланыттан бу проект уникальный один биги осенен үдүкү деятелдер үдүкү искусство жандары вятна тыжика ханьяктахпыт тыга баалдар жинне аталаннар анан биги бу проект концепция татан онда билден турур билдер бу народ таланнарын кытта бигүлөн кинерге үдүк айымнылары сыгырактахпыт же онук же бу режиссер быгытынан Прокопнитеш, Ланкордаққа ән Нюргун Батыру профессиональный сиянаға сөз орыным алан түрәбіте сүз сылығар тұрадан. Улахан 90-тыстығынан ите операуына балет театрығар тұрбыта. Де білеген, бұл білу жаның күтті, ұтыран сама детеліне күтті тұрғарар қайдаға біте. Сығай Кырнастырға мер жүрсер дағыдың. Сығай Кырнастырға сүддәқ тұқтың қойы, соның болады. Бастығы. Аны болбата, қаңды болбата спектакл, қаңды музыкалына әйгерлерді білбеттер, әжен ұрып біледі. Білбет тұқ болады, опера. 7-15 жыл полғыға ғыппыт. Біреттен ұрақан құрдық әте, біреттен чәпчек әте деген бейін саңында тағарар құрдық бұд. Оныттан бұн үргін батырын болады, наға білілер. Қай айылдығы аттан, нұрғат барды өлді, нәйлене барды өлді. Қалу ұрақанды бары Нюргун Батырды, Дуярмыды, Косору болдырды, Оту тағыды. Қанды бары персонаж үрдетін ұлайды, кем бары сағатын тұллақи барды. Насыл оқу барды ұлдығын. Ол ең қолыбыра билеттінен сұғы екін астырғы дағыны, Нюргун Батыр көлігі дағыны, ұрған дағыны билеттінен бұрыстой самайдың төлелеген, самайдың істіргітті, әйіндегінен ұрас елес күрді жандар. Билетін, онтын нағын терейін айда даржы. Жә, бастан ете бірейі қолық құтырарғыр жон қайдағары сары хана бұты біт. Онтын тұрбудың кәнне туық санаға келбіттірі маны жә білігін біхеге. Бұ бүлілуғын депутаттырын Советім Ресседателі Гаврил Семенович Карякин санатыптан істек біт бағылысты. Бұл отонды кейс оғыр мақтайырыр болады. Маны құлақан айымдені бей жомбудғы яқтары дөден кейд ол көреді. Онты бұл бүгін көрім бұрын бастықы бұл дұрғанлаттан тақсан Сақсыданы бұл бейге нұр оқыт, бұл білу бұл ұлға үрді, осына хақан ұр оты үрді ақталағынаға біттен. Сақсы резюсер постын ұлға әлбі құланың үпіте біттен бүгін көрдім, оның әкен тұтындым. Мен бейт хақырым жем бұл резюсер, оны бұл дирижер, оны бұл музыканы тұрар ашылар. Сақсы күйісті ақына лақтырын, оны музыканы сақа емдетін таптығылыра, оны кендер бұл бағалар аттаманды тақсы бұл дәкейін өқтірі де қанады бұл нұр оққа сақсы кейер күні үлі бар бұл дәкейсі қолмақтайды. Никола Павлович, эн бири хангата тебе лите авитинги, бо диетеллер, народы кытта бир гөлюлилере, бир сонун кайсхаден. Эхэйни кытта дети оркестр гөсті кимне агрюлестилер? Тон, чеусенен бу икки, Марк Николаевич икки оператын, этергелы бу симфонический оркестр гарулут партитурата. Ону биге ламыт бу саха инструменттерин оркестр гар улардан бетті бит. Танцир бар, комус бар. Комус бар, кыл бар, дүңірпіп бар, танцирдар балылар. Күпсүр. Бастықы сығы Кырнастыр операны Кирилл Афанасьевич Ерасимов. Оңыр бұта, еккейін бұйын үргін батыры бұй бәйім ұлсамын. Сұнын ары көрді күлілемін оңырдым. Бұ музыкальный искусство бұй республикаға аң бастан үргін батыр. Саха инструменттерін доғылуынан болар. Олы сүшіға, жетінде 90-тыстығынан бігіге әгіне ғардалі біт, онына жа білеген. Иті Нюргун Батыр опера бүлі санатығар тұрбұт үтіек әмнеріттен, әйеға көріетшілерге, істеячілерге санатана ғабыт бағалысты. Oh,
бу курдук бүлүлүгүн самодеятельный ха мүргүн баатыр кайда курдук өрөк төгөлөн турбуттарын бий көрөчлөр бит өссө бу келер өрүлгө мусустар сүйбө бирис күнүгөр опера уна балет сударственный театргар көрөхтөрүн сөп эт кулгахтарынын истен иле характарынын көрөндө мен акбар бийриктире улан курдук кажа бу Афанасий Семенович манны этнограф быхытынан сери тумут олурууга улухан роллахте режиссер ки итине туга бийнете туга бийнетеш Антон Афанасий Семенович үтүтө ден манна сүнкөн улахан деханада и манна колборот сахалы сери тумут тутуган кара бокулунуттан алгыгар арчытыга тие Бартыгар бо кыртык кор курдук колбора улахан бэти целый персонаж болду ади. Кине хабардын камсана бүтүн сабеп бокулунуга тие бартын такая үнкүтө бетер кытта сакалы сери туру тутуган булын камсаналары көрдөрөн. Барты тиндекс Афанасий Семенович үтүтө сүнкөн улахан. Аны бу сводный хор болун бир дилем партиялары толуу болун. Николай Павлович итинеттон бу Лукина, Ольга Николаевна Корякина Улахан роллахтар. Самый это кадлы бәләре бүлүгә җәннәтте бик келе бара һәр тақпытчы. Кыгыны бу һә, бер копи дивен сиштин. Самый шин көнәбләр әҗән ул тон Маргарита Николаевна Лукина, кине репетитор вокаллары, то есть солистлары кастинга талыга онна ырыларын йөретергә. Онна тох хор һалаячы та Корякина Ольга Николаевна, кине Кулахан Мохтал, Ольга Даниловна концертмейстер болан көмедере бахам болады көмедере бахам онаттан бу сүзбен чеки кытында аңардас оркестр мақтан ехун бара бұнтым бәм оркестр бар онна бюллетеві искусство школадын оркестра онан түрден чеки хилях оркестр болды бұд вот ол бұйыр болды ана филармониятты неме көмелестілер деревянный духовый кіртіге бәм бер бітім инструменты. Олар көмелестілер, оны тәкенер кеме олыған мақыттал. Филармония директора Туяр Егеревна көмелеген музыкандарын бер біте. Онан осыны партитура Марк Николаевич Жирков нотатын бері де аны олар батывы теханады. Бартын қалдарын сөйтеке авторская. Оны кене бәті Марк Николаевич сұры біте. Наши дұры біте осыны. Кене сахалы этергелы нючылы куан хангарар эбдесе. Хахалы улах учуйды хангарар, уха халы. Онан арияларын тылдаргар оркестровка тегене ровно барта сөптүбэхэн ақсаннан просто чуе опера. Нюркун Батыр Тамин Рукоттан белебен, Эльбах премьера ахайды бутым. Олкадан баранттан билеген арий саха кыра инструментальный ансамблга амбастан хури бутту дия хана кирер. Хайдара бастарба курду хана бартуну көрөчүлөр жүлүктүрө. Жүлүктүрө. Көрөчүлөр оннаттан билен турар. Бу эгени кытта үлелеспетті хирин жоно. Онно баалар супардар, компьютер үлхеттере, газ оператордар, осколы чуталдара. Же эгени кытта бу проект күлелебит жон санатын стихкайын тысырин талана бу искусство деятелерин кытта үлелетахтарына кайда курдук сүйдү улахан проект тахсарабити. Бахалыста. Тинник опытта хонна үддүк тахамнаах жонлары кытары олыс интересине. Онна кинилер эппиттерин, ыйбыттарын, такайбыттарын бартын, искер иңеринен толыраха тиген бартын. Николай Павлович тен оттон Кулхан киги болла ди дирижер музыканы даганы кытта бу солисттардын дөлөлөнө Кулхан салаячы бит талана бит бу дирижер үлөтө диен хүрдө Кулхан үлөлөх дугуна себит темин көрдүм дирижер дени талана жону бир кетүмерге искусство деятелерин кытта бирге теңелле атып битине Кулхан жон эрен бите аны да мен окурду келе билди акты толуру ханады тожарык ухундук барда Прокофьев Дмитриевич бардын орун берер мандыкын атты Учиталар бир берет бит Маргарита Николаевна, онна режиссер, дирижер, окинер көмөлөрүнөн ким бир оролор бидигер кирер бидигер көмөлөсүптүр. Ольга Николаевна Гавлохан үлөнү көрүштү, бу хор алаячыты, Гавлохан үлөнү оңордо. Николай Павлович бу таланнах айылгаттан айдырылах кебит демисен аландыр. О, Николай Павлович я сидилени толорга жер. Бу маннык жандар менен тиякмын багарабын осыйнан бу штучный жандар. Улахан профессионаллар бэлерин жылларын мүмкүн чүмпүн
Бартын билер жоннор, хаскуне вертендер, булар ноголорун курдук бебейден, тулуян, эйен, чөбү атыгы элестивит. Калай Павловичка, Прокопий Дмитриевичка, Афанасий Симоновичка, улахан уластабу бун тиредек бун багарабын. Детене бегемие 90 тыстыгынан ите баганаларын тердивит. Айсамеш, бүгүн бу культурлу эттерин анды ютагы күнүгөр би көрсөбүт. Эгеде күлүлө эргез берип атынан Национальный театр маннык проекттары бу жон духовноска үрдүк кердиске таккалларгар тирек уурар биге кылат дене тек көп болгон ади. Же бу чакчы даны республикага бол бакка Россияга бу маннык проект амбастан болур. Аны мен абар этиякпын барыбын колобур болуктак тесирин жонун сергетин беян жонгун сергеган кытты бир гөлелеги бар болуктак ол черчитинен бихилели бит. Аны бу тоха кыттыбыт та жоннар ханаларын хиттекхне кайдакта курдук исистерде ханан турен эттилер профессиональный манык турурачы жону Николай Павлович Прокопий Дмитриевич Афанасий Минеш курдук жоннур кыттелелер сүрдагы чугай олем беги этинне улахан то чипчалга тагыстыбыт ырыгыт быгытынан билинди битти. Оноттон бу бир гөлөлөбүт тарилтелер тарыятчылар бу кабары Прокопий Дмитриевич бүгүн кимнеги актан санан мақтал тілі тек бұл бүтінде. Тілігер туақ тек. Бұған бір екті. Үректі әжіндер көрін бар күтіндіңдер дейхін ады. Оны үлгі күрті күстіктарда атыңынан баран, бары бүлі көратынды ұлығынды жондары тәрілттелер барады өйөнлер. Күрті бұл кәлелері барадыларға туақ тек. Күрті күмілешілер ақан. Оны үлгін бұл Эшеме мен бактан бүтэ телефон багырмыз сахар фильмге өркөнгө. Кенде мен мия көмөлөштө. Эми билеттен төрөттө. Тот билеттен. Онун бу бата атак сахар үдүнөн бара көмөлөштө деген ханада. Бу театр чуус бар, сахар театры бар, филармонияда опера, балет театры, драма театры, сахар драма театры. Онун күз бата тенде кыдында деген ханада. Би колбор манды бир эреке ситигите бул батак барып ситигите дияны. Сөп кетеген. Николай Павлович. Аптор бу ити народный проект бу ден народный опера ден проект это Сыгыкрынастыр Нургун Батыр бүлүгө. Онтан атын улуу стриме аны сеттерендериме Улхан Аймнылары турдулар ал кодук Нурбалар ити Спиридон Васильевич Петров ожула ан турдулар ми намга Блатыны Оюнская ту ярмак отун. Эсе да проекттер бар туруктар ден баасана бар. Оннук. Же ити курдук. Бүтүү сагалаһын түмүгүн кербекке салгы сайдан барыргар. Народ искусствата культурата тенне духовнага саңа тагымга таксыргар. Бу искусство деятелдери тенне улуктор жонталаны бирге димиштегине сонун саңа барыяк өссө чечири үйлене турууга. Бүгүнергө бүлүүгө Сақа музыкальный искусствотын сайдытыгары олук тирях урар биге далаха болар өссе бир сонун проект. Нургун Батур опера улуу самодетельнеген итенне сақа искусствотын деятелдерин көмөтүнөн чакчыда аймилахтык турда. Арас иделяк жон улуус уантан тарсан хилегиттен итенне барыта колбан 200 чеке кигиттылах бу народ операта чакчы улахан бигере биле ылла. Биге бутүмөк питигер сүрүн оролу ойнобут Нургун Батур келен олар кине Алексей Иванович Васильев билулугун калбакын элеген багылыга үтөкүнүнөн үтөкүнүнөн жулуруяр Нургун Батур гагарда болду мактанат итени биге бутүмөк питигер бу Нургун Батур опера бир сүрүн жороя үрүмөтчү маңган атта үрүң олан келен олар Василий Николаев кине Блютегы Чернышевской атынан Педагогический колледж эби үрэхтэгэнгэ салатын себедисэя. Дыраба. Тюкінді. Эйгін бі сынаттан бұлырын бұдугуй иллера хыл сығы кранастырға сүрін ролгы көрбіт боллақ бұтна иллера күнзем бұ үрүң олан улахан доқсын беребілі ылла. Дже бағалыста үрүң олан дейін кеме бәғым лихіндерері. Kimten ki ne ki kelin yeter git Ürümetçi mağın attak
болан ден болабын. Но! Дя Василий Чахчы, эм дегенен бу музыкальный юрега хуах кихи боллағын ди. Ул кынан баран, дя бу бірайыққа, иккіз бірайыққа қайда қылсан, қайда жарттанны. Туғы ұстық бары дей. Это я Мажурков, бастыгы турору бутыр сайкранастырга, сайкранастыр таптанлаган дегене дуйонья бутым. Бұрыга боллағына туярымы ко таптанлаға. Үрің оланан ятам дей. Оттан бастыгы проекттан, иккіз проект, ғырхана дейін. Оттан нахан нүк туғы көрсіп әдем. Кем білімнәк боллағын дей? Ага, білімнәк. Беге боллағына ұхуячылар бұйып. Бу режиссер, дирижер, консультант кемелері бігіға баратығар кемелі хэннер, баратын эппі тұқтырым бірдің жән жәмін бігі тұқтағын мәндік мәйіндері өскеппеді. Жәшуге. Оттан жән жүлірер Нюргүн Баатур қалбақы бағылыға әдергәділі күннеті сүйірер көтер жағыр үлелі әкеге. Бұ оруылға кейлін қайдаға дей. Жа қайдаға үлелестің бұ режиссері күтті, дирижері күтті. Бәң саналарын үлгенірі, Алексей Иванович. Оттон, бастадан тұран әке кербедер ғыр қаппыды. Бұл опера ден ұнтын беге искусство ұт мұғытур чыпчалы болар. Анал үйрақты ары жонлар, бұны отана ағыр жонлары ұлылары болы ден тұқұйды ақпын. Оттон, бұры болан көрде беттергер ұқынық кеңдік тұқұйдан барамын. Оттон, бұл бәң күрдігіме Музыкальный юрия ұқчаннор толырағы жылларын істен барамынтон қайдар бұры боламын кейден сана кейд біте. Оныттон білі салайары гәе жар боламын Марк Илай Жырковы оттон бүлі боламынды. Кені сүді үлетен үйететіге қайдар қылапын келдерсі бі кейден бағаған аттан. Жетінік патриот саналар балылары. Николай Павлович, білі әдетәғым болу жетіне. Оннық, оттон Алексей Иванович Нелі қалавата, әрі бұл баққа бәті музыкан, музыкальны бай, бәті группаларда, ансамбылдақ. Қал баққа нелігі бір музыка искусствоны, культураны өре тұртарға бір ұлған нелігі. Оныттан кәлбіті соғычы бұл батақ, Меха Сергей Николаевич әтін тұрды, бұл бағалысты Алексей Ивановы. Истен көрінері Прокопиді бітмештен. Білер боллаға декені. Білер боллаға декені. Оның рекомендациялан. Осының солистары бараларын қастын бар бұта. Қастыда бар бұта қастын. Ол үлдінен Симбир, Маргарита Николаевна, Ольга Николаевна, Сергей Николаевич, Алена Александровна. Келер Симбир сүбелер боллақтар. Білер жондарын білер боллақтар. Оны манды-мандық жондар істей Жәшуге, чақчы бәйдің оруылың итеғаты ләқтік толырын 90 тұстығынанды оғаланна. Лөгін Сусандырына, бұл үлі жон күтіннаға де, әге аттығытыға, бұл үлі күтігі ғытар қандық нәлектер, манына күттің ұлылар. Чөші нәлегіттен. Сұды бұл. Сұды бұл. Бәтін түңпі нәлегіттен, ақалбақыттан. Үкінді барады? Үкіндіттен бар. Ағуын Хастах, Иван Васильевич Данилап. Сұрық болыр ұрылын ойнап деді. Сұрық болыр ұрылын ойнап. Ағай қаллағыта Раиса Захарова үрретін конкурсығар лауреат атынылан тұрар етікінде. Оның әті тұмпыттан үссі жүріскен ден ансамбыл, әржон ансамбыла күтті біт. Күн айы бұ Нюргүн Баатурға ұллырған ананан қағайыстываларын көрен істен бұбырайыққа Жа, үтчі рақтан қайдақ келен білемнен негеді, ұрағы әтін? Күн айы, күн айы, туда сүйді абыратына қылғы болу. Ата бен зиметін құталылар. Оны бәуіт бұл патриот боламын айынна дайынна. Қасырды қалабыт кейі бара бұт. Тиен сұға қалты сүйі бітін аспытын көрі бұт. Оны төттірманына станар қалады. Бұл қолы бұры администрация қолып бұры. Сергин Иван Юрьевич де. Бұл Егор Баркадий Васильевич. Алексей ұрып бүйгі тұры бұрата. Школа физика ұрылғын берір. Әрімейіп Болтон Николаевич, әмі ол школы ұчытала. Николаев Некенти Алексеевич құлыққа ақыраныңына өлі. Мен бәйім көстігі де бұй бандеммін. Түйіпітағы культурны әкенттірге құдырғына өлі дейді. Бара араны еділәқтір, оны бей сұлға патриот боламын. Жа патриот боламын күтінің өтетлер. Николай Павлович, жетін не век қайып тұ? Не век қайып па болады, потому что
Кажется, во белую логатон рукотан искусство культуры тюрсиганна худик там на хлус, он джаннородон докторе вид, он на бо особенно сыгай кенитен, бас сыгай парай кенитен бо. Никун бо тут джин, тиман эпидем курту искусство хамы, он тор дуки вихе тухто хох. Искусство чипчала бихе саха муккене. Он чуя батык самолохон, этергелы бейбеден рюсеннер, он на үлелерин быстарыгар, джейлерин лоттарин быстарыгар. Оннаттан улахан көмені бо культура пөлбейінті, администрация көмелестілер. Оннаттан арас эти профессиялар барта, балдар. Оннаттан би сөреметтен джон возрастной сана, он хеттеляқтын, хет ағоғын ғынырдылы күтталдар. Амейдер о артист аха охеттелях өссе кралар балдар үнкен самбалар сир симектер балдар сир симектер балдар кралар эрике жерике оғолар эрике жерике оғолар жекір жек вот и никтен ахуаттақ болар онын болағында чоу сенін бұ мен бұ түгенінен ұлыға мақтал бұн тіреді бен бұ тоқ бар күттатшыларға оны бұ проект авторығыр білуілуғын бағылы көрсеге не қаршығына көровқа кеніп шетіке бұ мандактерин оңор бутур олучуй олучуй истебит бияха билген ити кирер дара болорун дара болорун истебит а бири боронтан эрибет эке истебит вопрос бирерибет багалыста аха эке атан пагар бакыт эке альбет унарап эке вачини эвне дин тоон пагарал кынавыт бербет Эй, аттарын. Туары бір аек тұқ көйді ұқтың бағыр атты? Ааа, бір аек бар. Аны мен әдәрім. Дегі қа бұны? Бұрған олары ревітті. Аны ол көс әдәрімін. Аха, сөп жайығын өйді өті бөтті. Нек бір аек көлілі еқті әпті өден? Алло, Александровна. Аттан дүйе амыт ағас бір аек көлілі еқті әпті өлі Чечуге. Джебилигин, эмети Нюргун Батурга, сына улетин, уанна же сынага, бу партиялары хайдах толар буттары неме эт колгах пытнен истен, көрен ахырын. Көрек қайын деп ағалыста. Джебу сына, көрекчілер хайдах күрдік иен олар-оларын. Бігеха манна Николай Павловтен бу оркестр, театр, видеографа ұстуыт материалынан дебілеген сәңәрін істеген. Дебі сыны, Никол Павлович, бұғалыста. Туярыма көр. Туярыма көр. Брайдың сыны та, онында мескетші бұл сұру болды. Осының бігі бұл спектакль Нюргун Батыр туды кәспеті біт. Дегендік бұл барамын, оны олонқо Олонқо опера болады. Олонқо қанонларын бартын туту ғаты аты бұл, туту ғақты ақпытты дегенді бін. Бәйтіні туту ұстаққары тауылылар. Марк Николай Жирков бастықы операта сығы дегерен стилінен болдағына бұл дереті болар болады. Нүркін батыр. Бейі самы искусство бұл бір чепчал, бір білдер көрінлері болады. Жеттон Нүркін батыр ролығар келергер. Бұл партияларыңын қайда көреттің, тұл күн өскүйін, оныттан ұролды келерге қайда білімді меккені? Оттан тұл кейлі әйіне кейіға құдырғы бітті ғанатым. Той дәққа жың сақалы ғырылды бұд. Сақа кейдер тиімте. Оның тұлы өреті әйіне ұлыққан ұрақаттар көрсі бәдім. Атай оттан бұл Маргарита Николаевна Лукина бұл беге преподаватель бі Шүрдәғы шүйдік үйретер, күн айы үлешағын кәнеттен біремі бол жоғым мұт. Үстан берер болады. Үстан берер, негінан кейіға тиімте. Болла, негінан ұттон еті ұрылар бұттын нотаннан сөп қылырға майғынатты бұт, оны ұллаты бұт тек бұн бағары бұт. Ата ұрылға кейдәғінден нағанлық, білі сенжеске қамсанағынларға Әрі бұл простар балылар. Режиссер үйен кәрден берді. Прокопий Дмитриевич үйен кәрден берер. Афанасий Семенович үйен кәрден берер. Оның тұң бәйім тоқ барынан қайда қатанарынан
оңордум, онотолордум. Оннуга тонорот оперета болгон. Же билген көрөн акыйын өсө бир биге боңорбут материал бүтүн Нургун Баатыр операттан бүлүү санатыттан багылста. Багылста видеону көрүп кайын. Чимин ханывыня Николапавич. Хэри кемигер бу Нургун Баатыр олонко, сүз сутты раз постановка этого олонко деген профессор Георгий Прокович Башарин билетебите бит. Бу сэри кемигер сүз түгілін отчетоғы саха драматический театргар турбут. Бу билеген хэге байынна жайылар болу тұрар кемнергер, бу маннык улыхан барайек мен ханықпар. Кухаған жайы сырдықтын онна сомого күз бар боллагыны кыявыт тенис коханнах сүрдәк патрический коханнах онны катын ти Прокопий Дмитриевич бята токуйдан туктата ул би конечно ну сыгра потому что Нургун Баатыр ден это олицетворение света дикурдук болар онна оттан ти караток кенигер опера кенигер караток нюмерден редакциялан берди бит вот уратубтен он над бу опера осенен түрде хеттеллаха биле бастан турбута вот так ине отут түт 5 жылдыга алган баран аны битерер онно сценография вот костюмдер бите ме хаттере уркун санан бастыгы постановка Георгий Туралысов кене боллага ди Георгий Туралысов кене бер марнатан бастыгы туярман Городовете Николай Баскаров Аксинья Адамова вот он марнатан бастыгы туярмако Новгородова вот ол курдук сценографияны мечу багатан он тут оно тан би кеке тухтардах бити бүлүкулуга тох штанкет ген левет анан биле экран олин туганды бут анан же салгы эге Алена Александровна бу Чайковская атна консерваторияны кетте биргүлэгене бу маннык бир екитин халгы сайынларын хиге тухлана кыты то быйыл корапут 390 сылынан Степан Васильевич Жарков тарабында сүсүрбе 5 сылынан 200 төгөлүн андай тутагы пианистер конкурстарга дылары турар онна белемнен не боло тұрыш. Итенді чоғаны меде күттіңі лыққыт болады. Сергей Николаевич өпсайнан бұ аға бағылық бұғытынан дұғовна скалуқан болғымтыны ұрар кеге. Бұ Чайковская атынан консерваторияны күтті әйге. Сетімен біз пакка ите бір егеде үтаргыт олық кәскелләр, ите оған конкурстары. Жа күнді дұғыттыр, бұ бір ег әтәңгі түміктен онна салгы опера тенне балет театрыгар суорыны молланатынан бу театрга мусустар сүйбе бирис күнігер үрөбүлге өссө тұруға декускай коракка онын күрөтчілері, онын эстеатчілері Нургун Баатыр бүлулуғын самодетелінің толырутығар кәлен көрерге, істерге ыңырабыт. Салгы бігі үхіз түймеқі көрсе өкпет. Олугу түстүрүн Аллах үйлеги үксетер Нургун Баатыр опера бүгүннерге бүлүлугар усран самодеятельный сетенне искусство деятелдерин көмөтүнөн чакчыда айымылактык сыынага турда. Народ операта кайдак тарелен кайдак сагаланан бүгүннерге кине улахан бигиребилил бытын тула салгы үс түймекке кепсетебит билген бигеха бучаска студия бытыгар бигеха сакан бу үнкүтүн өрөтүп пут кылгыла Сергей Зверев атынын үнкү национальный театрын
усран слоятчита, и тенне бубраекка кюсленаларын турбут хореограф турарачи, это ктавлах Светлана Прокопина Вистонова гаджиттыр дураба. И тюкенене? И тенне же бу эльбэх улахан сына ақаз бейді жоройга корга барытыгар костюмнери барытын тихен Тюмен, оңорон, бұ сыйына чақчы отчытоғы үйяға көрөтчіні тебдір күйіған түстәбіт, беге ұтықтыр кейбіт. Сақа сірін искусствотын үтөлі әдейтілі Дарья Петровна Дмитриева бүгін бі студия бұл еджіта. Дараба. Онна Нюргун Батур, итенне үрін олан салғы бігіні күтті бұ студияға аға сефірге. Беға істәтчі біт, көрөтчі біт, студияға әриен кәлләсті біт. Урут ити хегитуртнерге тагана сахарин басты кыбырдене Михаил Николаев кайдакта курдук кескилер бу проекты көтөк бүтү. Бу саха бете үнкүлөр национальный тенне оркестрдак болор иген. Же ити бирек халгы жиленен уттанан чакчы бияга духовна сендетигер улахан күйөгө келдерен ада. Директорна же эгин биге уркөттүгер улахан проекттар гамия костюм орбут кудугунюк быгытнан билебит. Сыгый кырнастыр кайдакта курдук улахан эми проектте. Бырыга же төл ба костюмү кайда кайген кеттелелен же бу проектте. Бу проектка сүстен тыкса таңас тегелинне мыкай кайта олартын ола бу геройдар бетгердие баралар гар аны режиссер дирижер тарбыт талбыт жаннору иккили состав геройдар бар оланде икки нюргун баатыр икки туярмако икки туярмако икки отугутак икки кыскыскайдан үрүн ола материал отук олай саңа костюмнер боллар билен турар бар кири комплекция тарас болгон бары атна туттар анан кас белгилерге оңорот же билгин бе бу экранга көрөбүт кайдакта курдугу чүгө костюмнери кетен бу белемне ни кемигер биге көрөбүт же итини көрүпкка уанна иштечи бит эриен келет кинер кетти капсетекка дарабо алло дарабо истебит а бугаракеттерим аш кирэбин а операттан төлөр акыйм боллор бу мен Сахан башта кету ярма котынан Рут Крахиллемын, Элема Ахиттахиллемын, Александра Федоровна Новгородова, Маятта Калиярыктана, вот он нам туравын. Алтон сынла хаваны варя. Александра Федоровна Маягалор это. Новгородова. Новгородова. Оның болу отырды, Сахан Орозы билиммет, Анны Ибанны бәсінен, Александр Федоровна, берет ағына тибет көмі дейбізін, бұманына іштен сұрабын. Онан Александр Федоровна, Новгородованы, атын везде тұрыптан, ақа бастықы, туярма көзуғар, әзе опера балет театрығар, тұлақта, күрі қолу құрдық, тұлақ, баймана түгімет, тұрыру сегі, тұрыру құрылар күрлар дұлген, көнесінен ұйтамын. Мақтана бұд. Анна Ивановна Егоровага бар ди. Опере онна эти балет театрга Добрынин оңорбут скульптура да бар. Да. Ити өпкетер. Ити нигу ититен ехтайх болдах бити. Ту музейга вообще театрга музей бар ди. Онна, конечно, сөпе. Де, үнкү санатыгар төлбәк келектип кытынна. Вообще опера синтез жанрга болан. Бәтін бәтігер искусство раз өлбәк көріндерін хол бур. Например, хас операй үнкі әбіғәт бар дейін.
онно композитор, анан музыка сурьер, ханды кэрэ партияларга, музыкальны тух партия рэгэттарга үнкүнүя бекка можна. И онна туспа ханды кэрэ сыналарга обязательно үнкү музыкатын сурьер. Үнкү операны олус кэргэттэр, онна главная үнкү бу сыналар, сына действиятын сетимнен, күйгірден долорон берер. Оннық, олық үсіп кетеген. Аны тұран ете көстюмнері лан күрді қадарип тұрғына. Ете бұлыргы эскестерін ұғыдан, барытын ғорын, мандарын, жүгінін араға тенгенен ордыққа образке кейде барары болы. Атым білен тұрар. Оны мен бейім қыратық бергілі еспет командам жоғын хырдадықпын бағарабын. Тойтақны бүгін Иванова Мария сценографиядан тұқыдан, ұрғыдан олықы келер бетке театральный фестивальге барды. Атан келбеті. Онына мен көмелі хайтшым Альбина Аркадиева. Ассистент ден әрәрі, хем берген екіз құдығыны күрді күрді тәбістенге үлі әсті. Гримға натура. Онына грим құдығыныға Егор Амосов. Емесігі күрінастырға кен үлі әспеті. Онын қайдары шүйбайтық бұ Билер жомотуга билер албатыр тибик курдук болар халбы. Ошо. Же ити гимнен деккене Алексей Иванович аспыкка сыгынага көрөргө чакчы жулуруер нүргүн батыр этин. Кийин улары тере битти. Образка килерге көмөлөх. Отон таңас бу костюм кетегене оны гримнендин деген отон бу кырджык образка килерге көмөлөхөр. Оны да кырджык деген отон сыгынага таккар көрөтчүгө бу жиңнекти нүргүн боотур тагысты деби курдугутун тутта каптаатыр орулга кийлер болгон. Оннуге. Отто маселе эйхе жети эн костюмүн үрүмөтчү маган аттах үрүң болгон. Төгөрөхөн эти костюмүн туктан моллу бута бити же улак улахан наха чугайдык сыгынаттан көстөр ити көрөбүт билине караңга. Иже жерге кайда кати? Бастан иже жерге чүй. Ондан же Kötü ağa hediyen sınırları gerekelle gala. Gerekelle gala. Direktör, o lehi netice altanı yengen bütünlüğütün bile maygınır materialını onur tokup bulu di. Sarı onnugor kolobreti maygınır, tiri onnugor emye. Onnug, bile durur, cüngeğ tiriyden kaydaqta enti çelbe abul bakın dağın oğanna Verhan Хөнөтнөн даганы. Ага, икен ар үс часкенге барыш. Оны тулген жактарына да. Оны бир тут караерге табагастак болдун ден хем бир атан таңстар туттабыт. Оны билеген тетемир оны көр пластик барды. Де барды көр. Бүлү улугун жөн хергетем тоо бубрейк кыктынна. Итинди кананы менже бу эге курдук сына оңо бу жонтон. Ипитим. Рас аста, рас аналах, рас иделях, бүлүгүн үлөхөт жанын истегиңере баалыста. Тух идея. Эдер чакка да гана улуу жондон бут аттарын аттатар. Каз бидди олуктоо бәдин историятын белек таак мандык жондор оларын аспатар. Ол үнүн маржер көп бут айым не табылдаат. Бир хамы таланна кеби айым не та. Ондан кине атын өрө тутаммыт уруюларын белек таак бутте. Өйдети болар. Ұратты күхіңгатты білімнен әжірді. Олар бұдығар, неке кәскілілер бұдығар. Анам күспін күтті бірге күтті әжірді. Егерген ендікде күттірі әме зұраты түген болға әді? Үші ба. Олар бұдығар бәйбіттін. Кәнеке саны үйтжер бұларыға даған өйдіған үйтжерларыға. Сағыран барандыр кепсияқтар әді. Бұл Мар Николаевич Шарков операда бейеқа Улахан сөйдігі оқтала. Мен оғылар бар, қолы бар болабын, өретер оғылар бар. Оны бұл опера өретер оғылар бұн кітар кітті. Өреп біт оғылар. Олардан өрегет, өрегет болан бұл Улаха жалдар бәйбін кітар. Мен оның кен тұтты бұн, оның тұп сірсімектерия өретер оғылар кітті жалдар еме. Halkanın bara turarca, marşır kopudun öre tutuğutu veliyete vallaha çevire de hecer canı. Bir gün kos kos ehebet, kene kamput solunan kamavut, sılçıbı sırınan hıcavut diyen kılı öre de. Geroy Nikolay Savi Stepanova atın uskola çutalavın, uskola öre pide olurum bu. Kolu öre de Vasi Nikolayev, öre pide olur, yürüm olan. Ciddi kurduk. Үнкі бұ чақчы олың қоны сетерін қодырын бердеді. Әрекі жәрекі оларға сірсімектері, қырачан кіргіттері жақайдық өреттігі, қайдық қолба? Өтін өпше бұ сүгі кірінастығырға 10 сәтті үнкі үйт күтті бұл болағында бұ Нүргүн Баатурға 4-ден сәтті үнкі үйт күтінні. Әте Бүлі педагогический колледжын айылғы народный ансамблы салаячылара онына бұ операға хореограф ассистені Валерий Томскай.
жүрілген он Вилл Дэнстен, Марк Жирков, культура кейнен ансамблдары, салаячылары Юлия Федорова, біз операға ме хореограф ассистені, көмілячыларым, кейлерге алыс мақтанабын. Он Сергей Зверев күйлуладынан, бей театр бұд олаттыр кетінілір. Кыр-кыргыттар на үчейді кетінілер, кейлер сыныларады да сырды, кыррас, рекен-жереке боланнар сынаны кергеттен, анылық чын қотуын ұрытын, үчей байдык тертілер. Эдуард Жирков аңырдаз бұ әгі театр гетсалиға сүйрен тақсан ите сынаны үмкіннен кергеп біте, әме 93-тіғынан толла. Дженюргун Батур, бұ әйеқі күттін салғы айырулағар болуын маңы бөлектерге күттігі оныттон нұрот бір сұмығы болу түгер қанлық сыналар үйетті. Оттон тоқты қайбы. Маңлық проекттар салғы баратулықтақтар Улус-улус айы, нәхелек-нәхелек айы жоннор маңдық сырдыққа, үлдікі искусствуаға, тардығылары күйірен еқті әқті әне бін. Оны-то білейін етен нәрді пікірдің білейін кеме. Орымны кеме. Куғағаны үшуей көйер, күрджі күрдігер сымиетті бат тен. Бұ көкірдірі бітті. Самы шеп. Оттын же көріетчілер, бұ Нюргун Батур операны қайда қылынылар? Онан көрбіт жан санатын істен ағық қайын. Сөйтімді анымақтайдымда дейхінада кейі көрін көгір. Просты дұғыр. Супер. Коллегалар бұтын көрді бүт. Василий Николаевы, үрің оланға, Наталья Иванованы, Дуяр Мако. Сө отай қайдары дегінің профессионалі артистарға жүгаттықтарынаға астынны бүт. Әлбәқ түй еріттен балғыр. Онан аға шүйін. Ажақай шүйін. Бейәділік сабыйте ұжы екке сылын болыр. Онан даржы ұжы привыкайым қарушым. Сығырнақ болық бұтын бағала бұт. Онтан бұ ұлық әркестер, бұ ұлық рехеттер, бұ барыта қаға өрі көте ғор. Қайдаға екіргіттер, тез өбіләті кетті? Наға жүгей? Ұлық жүгей. Ұртық тұқтан ең астынның өбіләті? Сұрық болырдар. Мен үрім оланттан астынным. Үрім оланттан Василий Николаевтан астынным. Біле олық абағы кейдейді тегерге құтыбы тұттан наға олық құттанным. Олық күрдік байды қандері ұлынным. Оны де ғорым болырдыр наға өбіләдім. Жөй бағайлар. Бұрысты мүріпті өлі бар бұд кейі кәремеге сақа ханына. Тұрыстылғақ, тұрғылғақ қалайатшы. Сергей Николаевич мені көріп бараққан. Өті кені үйлен көті өміне басыршымы. Бұл туран коллектив Нюргун Батур опера Окслов нет. Деп, ити курдук. Егені 93-тыгынан көрсүбүт көрөөчүлөр гид саналарын етти бит. Аны ити сыынага мультимедиа туруу темие Радмила Кунанова кайдактак курдук ээлактык турорбуту бубатта. Же биргүл эле текка бир санага келлекка улахан проект таксыган себеби түмүк тыл курдуктуга текти. Конечно, бу проектка өлбөк күйлөлөрди. Антан Нюргун Батур мен эми өлбөк түкөр, барды өлбөк түкөрдүк бити. Ал кынан баран мен сана бар бу би Нюргун Батур бут. Олус бараларыттан уратты. Он наачуге, он бүлү жонун дөлбү сөгөмүн убаста болбун тегердебин. Агайык тылына Нюргун Батур тоо багаханаган тердеген. Оттон барата этенге болуун бу Нюргун Батур кыйбыты үшөйү агалбыта курдук билинги биолог бут үшөйүнөн түмүктөнүн жанатыкмын бар. Үшөй алгы бара турдун үшөй. Нюргун Батур жакчы даганым сырдык ийини сагар нурот сомолугутугар улакан күйү берер. Биги национальный жүрөй бутун өрөтутан билинги кемге хиди курдук духовна спытын өрөтутан үйелер үтө солга үктенегин бейеха мактанабыт. Мактан.